Ayo mulai perjalanan lagi guys, biar nggak hujan ini. Situasinya mendung soalnya ini ya. Oke. Tetap semangat. Ya, tetap semangat. Ayo. Saya hilang. Sip. Ayo. Yang penting semangat. Hasilnya guys, Istirahat dulu. halo guys, ini sudah nyampe di desa Sisa apa ini ya? Kalibareng. Kalibareng guys. Kalibareng guys, betul Ya, guys. masuk desa Bagus Kalibareng. jalannya ya. Oke guys, sampai di sini dulu ya. Nah, Bikin oke. badan sakit semua. Selamat siang. Nah, kalau hujan nggak bisa lewat sini guys. Tuh, tuntun guys. Nah, Ya ketara pra. oh jelas nih kok. Oke guys, terima kasih guys.